Hasteo sokphaimani yagulo swrangsal horo Late Sudhir Ranjan Majumdar ni nogo thangkha TMC ni ojamarok. A salo Late Sudhir Ranjan Majumdar ni nogo thangmani jorao tongkha West Bengal ni rwngmontri Bratya Basu, Trinamool Congress ni MP Protima Mondol tei Trinamool Congress ni ojamajwk Susmita Deb no khobwi bodolni kubun ojamarok. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbari no bwskango tonwi haino hai swrang salo hasteo phai sokphaikha MP Protima Mondol, Montri Bratya Basu tei Trinamool ojamajwk Parmita Sen. Abo hai kheno a salo hasteo phai sokphaikha Trinamool Congress ni sikhla ojamajwk Susmita Deb. Kisaswk sal swkangno Congress bodol yakarwi Trinamool Congress ni bana romani Susmita Deb. Trinamool Congress bodolo hapmani yagulo bodolni samung khlainani bagwi Tripura hasteo rohorkha bono bodolni kuchuk ojama song. Hasteo sokphaimani yagulo swrang sal horo Late Sudhir Ranjan Majumdar ni nogo thangkha TMC ni ojamarok. A salo Late Sudhir Ranjan Majumdar ni nogo thangmani jorao tongkha West Bengal ni rwngmontri Bratya Basu, Trinamool Congress ni MP Protima Mondol tei Trinamool Congress ni ojamajwk Susmita Deb no khobwi bodolni kubun ojamarok. আছে। বলছে আমার গলার হার আর আপনার গলার হার একই। আমার মেয়েকে দিয়ে পরে বেরিয়ে বেরিয়ে কথা বলবো। নিচে, নিচে, সবাই ওয়েট করো, নিচে ওয়েট করো। নিচে ওয়েট করো। আপনারা নিচে অপেক্ষা করুন, আমরা নামছি, আমরা নামছি। আমি আছি, আমি আছি। অনেক, অনেক। Bureau Report, Chini Khorang.